wahai kaum bersembah yang si urasi malam cid limang saja si urasi malam cid limang saja wasiat Nabi sembahyang si urasi malam cid limang saja si urasi malam cid limang saja dengan kisah Nabi zaman sebajan sakinan wayang sempir melupa dengan kisah Nabi zaman sebajan sakinan wayang sempir melupa Ka'bah ubadara tajud dukun menanjid ka'wirat awliya menanjid ka'wirat awliya wasiat Nabi ma'alan alam jamba ingat kaum hudin dan dunia wahai kaum bersembahang si urasi malam cid limang saja si urasi malam cid limang saja di ular zaman sebajan sakinan wayang sempir melupa di ular zaman sebajan sakinan wayang sempir melupa Ka'bah ubadara tajud dukun menanjid ka'wirat awliya menanjid ka'wirat awliya wasiat Nabi ma'alan alam jamba ingat kaum hudin dan dunia wahai kaum bersembahang si urasi malam cid limang saja si urasi malam cid limang saja libasi urarama kendilon Allah Ta'ala boleh anandahai libasi urarama kendilon Allah Ta'ala boleh anandah sangkira boleh bahati jantang lalapalaka oingan ibu rimba lalapalaka oingan ibu rimba wasiat Nabi ma'alan alam jamba ingat kaum hudin dan dunia wahai kaum bersembahang si urasi malam cid limang saja si urasi malam cid limang saja teman seorang Rasul janjangan pesusahnya wahai saudara teman seorang Rasul janjangan pesusahnya wahai saudara meminta orang yang tan sembahyang kenan rumahnya lajuna tegak kenan rumahnya lajuna tegak wasiat Nabi ma'alan alam napa ingat kaum hudin dan dunia wahai kaum bersembahang si urasi malam cid limang saja si urasi malam cid limang saja
Hai payah minta ibu lembutin ngan Israel pikam madan Israel pikam madan wasiat Nabi ma'alun alun napaikan kaum mudik landanya wahai kaum bernasab gaya si orang si malam limau saja si orang si malam limau saja yang tu menahina sembahyang gebot tamsilan ibu ilam rimba yang tu menahina sembahyang gebot tamsilan ibu ilam rimba yang disrakan kalun meratabkan kehairakan ke gura pemahairakan menyunaga sawasian Nabi ma'alun alun napaikan kaum mudik landonya wahai kaum bernasab bayang si urusi malam limau saja si urusi malam limau saja.